Дариан! Давай! Давай, давай! Герој, Дариан! Браво, Киро! Налепи се одма до njega. Играти свак! До njega! Браво! Браво! Јаки ново! Браво! Киро, мам! Киро, врати! Ома и више на другу. Гаго, нема исполнение такое, Гаго. Гаго, му за тебе, Гаго. Сваки играч, не те пати грижа ли, што? Не, така ми кажа. За война. Не фаутуј! Си кај сакаш? Таму имаш вчера ходя. Таму имаме вода. Добре, смили полука. Не ти напред, Гаго. Врти се паки. Браво, Мари. Ајде, пара. Уре! Браво, Мари. Ајмо, Тими! Идемо, Тими! Идемо, Тими! Иза, сам си напред. Пусти си. Игра. Само спусти. Уре, Тими, ајмо, Тими! Искочи, Искочи повисоко, Маре! Прва, Маре! Гаго, прими го, Гаго! Добро, вие изтрчете, ке свирне офсайд. Павел, не нападај! Не му дајте петина, бе, пројде! Идемо натамо, Павел! Браво, Гаго! Голман! Ајмо, Тими, гледај! Идемо, Тими! Даймо, расшири Мирза. Марко, искочи, Маре! Твоја, Јоки! Гаго, ти, Гаго, искочи малко! Браво, Мали! Што се стануеш, футбол? Дачо, ајмо, Дачо! Браво, Мали! Тими! Извини. Дай пола под Гаго. Ставен. Гура, Јован! Тими, лепи, Тими! Тими, исти проблем, па! Кој е, Јован? Тој парирај! Парирај, Кико! Прими, заустави! Голман! Дачо! Сам си, гледай го душата! Може Српче, гледай! Не, лупај само! Браво, Иви! Браво, Павел! Застани на топ, Гаго, добро, ево на кој ме изнеси по линiju, горе!
Bude na Dimit! Ostavi to, ima ko da ti. Dimite, gađa, Gago, stoj tu! Darjan, idi to, ja sam... Ja! Dobro, igraj! Bravo! Bravo! Idem, go, idem! Jo! Pušti, Joki! Nosi! Tiko, pazi, pazi! Prati ga i njega non stop! Tiko, gledaj za opet, Tiko! Otvaraj mu, Marko! Marko, prati liniju, Marko i... Nema opet, maj! Stvorite, Dino, stvorite! Zato da mene izdesi! Bravo, Mani! Bravo, Mane! Dimi ti skoči, Pavel! Frlje pogled i levo i desno! Gago! Daj! Raširi se! Ne, raširi se, Kristijane! Vrati se, Marko, vrati se i da go iznesem! Pa sa kasom ili... Pa s ruke zašto može? Marko! Mimirović! Pa vratite se nazad da go iznesem! Tiko, pofrlje pogled poza i tebe! Joki, da ne se bodi! Bravo, Miše, zatvori! Spušti ga go! Smiri! Mirno! Nema nikada! Širi, Kiko! Daj! Kiko, uvek poza i tebe! Mijamirović! Imaš igrača, Mijamirović! Guraj! Gago, pazi na offset, Gago! Ajmo, Gago, ti prvi! Kiko seči! Kiko isprati pozadi, ti Kiko! Isprati Jovane! Smiri, u njega! Toj, bravo majstere! Gago, ti mene! Primi! Daće! Idi! Miše moj, Miloše! Miše! Ali Miloše ne se klati! Ej! Malo poziju! Ajmo ugovo Ripa! Ripa i svi! Joki skoči ponapred na odbijenu! Idi na topku! Bravo, Dače! Zagradi se, Gago! I god! Idi! Čipaj! Idi, Gago! Bravo, Darija! Niko pazi poza tebe samo! Bravo, Kiko! Ajde, pa isto! Pravi odbranu, pa Ripa! Gago! Joki, iskoči kod osmici! Ajde na odbijenu topku na šutranje! Joki, iskoči tu i Ripa! Tu! Idi, Kiko, pazi! Isto pazi, pa! Nije na penal! Iskoči! Pavel, iskoči svi! Druga, Kršće! Sam! Tako da mene, Joki, gure po liniji! Ajmo, staj! Gure, Jovo, nemo, vidi kako! Dobro, vidi, evo ti kako! Evo kako! Vidi, Gabriel! Paride, samo paride bez! Nagradimo, Kiro! Pazi druga!
Kiko, osmica. Ovan! Vale, ti, vale. Gure, evo ti Jok! Ajme. Joki! Bravo, bravo, David. Ripa ga idi, idi! Tvoja Joki! Idemo ti mi! Tu stoj! Tu stoj! Dačo, mnogo si napred, Dačo, provleči polazno, Dačo! Hajmo tvoja, Gago! Pavel, stoj namo, Pavel! Smiješ takoj, Gago! Marko ti! Otvorite mu na stranu. Evo ti Kiko! Gure Kiko! Evo ti po liniju! Otvaraj ti mi! Pas! Pas, Jovan! Da čutiš! Pročekaj, podobrano. Zimaj mu se! Zimaj! Koja pa ti? Svega, majstore! Bravo, Gago! Joki! Može! Bez ruke! Idemo, Dimi! Idemo, Joki! Spušti Dimi po zemlju, majstore! Evo ti! Gure! Idemo, Pavel! Vratio Samoski! Samoski! Bravo, Dimi! Bravo, Gabriel! Evo Pavel! Stizaj Miloš! Milović! Bravo, Mir! Prvo! Pozdravi tebe, Kiko Mijamirović! Miloš je jedan najac koga Gago! tu njega zastavi. Maki tvoj! Gago, stignemo, Gago! Dačo, ne se klati cijelog igrača. Druga! Gago, dođi si namo, Dimi! Ne, Jovan! Gago, zbjegaj mu me tamo, Dimi! Širi, pazi na offside. Pavel, izbjegaj od njima, Pavel, oslobodi se, ne unapred! Povleči se malko, traži top! Još! Kiko, pazi lijeva tvoja! Stizaj Jovan i Miloš! Kiko, pozi tebe! Jovan, do tebe! A veli, vrtete se sami da ne vidimo sve. Dačo! Evo druga strana! Marko, pomagaj nam Mijamiroviću! Kako da ne izigra! Kiko, zalepi se! Jovan, povleci se, Jovan! Bravo, ajmo ga, evo ti, Dimi, bjegaj, Dimi, gure! Gure! A ti ovo televizor gledaš? Ti zemlji pobrzo, zemlji, Gabriel! Oviš, mora da imaš predvika. Staj, Gago, staj. Da praviš ova potez. Znači, ne smiješ da ideš Darijan te ubaci pred tebe, tamo nije Česo! Više pozi tebe, više! Drugo! Eve, Darijan, be kako do tako, Vidi. Darijan, be kako. Dobro je, vratite na mjesto Kuzeta! Kako? Drži se 10 minuta, drži se za polovinu. Spušti mu! Prva mane! Ajmo Joki! Habe, primi go Jovan!
Како? Кој суди? Кико, треба все време сам трчам. Да, стварно сам трчам. Браво, Мали! Тими! Избегај се! Еве Тими! Друга Габриел! Добро е, стој туј! Марко, и соберите се ви! Кико! Пази овдена! Мише! Јоки! Јован, позај тебе малку! Позај тебе, Јован! Твоје лево, како? Твоје, Кико, исто! Ајмо, Јован! Јоаким! Тими, бегај до пола! Еве Тими! Јоаким, собери, Јоаким! Мирза! Кико, лево ти, још лево, Кико! Још лево, Кико! Јоване, затвори! Ајмо, Тими! Затваремо се, Габриел! Јово, спушти се, Јово! Дајме на Џоле. Стизај, Кико, на место! Стигни, Јоаким! Давиде, позај тебе, Давиде! Кико и позај тебе! Браво, Маре! Кико, па позај тебе! Како ти сечи? Юрич, лежите! Не може, Не оставај! Искочи, искочи, ајмо, искочи! Искочи, Тими! Твоја, Габриел! Ти сечи, местере! Јоаким! Јоаким! Смири! Браво, Мали! Иди, Тими! Браво, повлечи се малко! Браво ти! Јован, затвори уследа! Добро е! Позај тебе, Јоаким! Павел, малко кој е судио! И они да настигат првиот. Опет. Кој Македонија се Пази, твој лево! Пази, увек лево! Овде да да, и вие. Тими, бегај си, Тими! Туе 6 конјинова, Тими! Можеше да земе некој. Ама како спомнам две екипи даде, ќе се спаси, ќе се спаси. Ако не се знае како ќе биде, што ќе биде. Да. Тими! Вака е никој. Тими! Не знам, може да дадат информација на лигата, може и тоа. Не се знае. Да. Не се гледа, се гледа. Бремар, ние така сме на лигата, сега се спаси. Браво, Јо! Даде, не пресал. Браво.
Guraj! Druga! Bravo, Gabriel! Pavel, nazad, Pavel! Vikaj na vreme! Kako? Stigni ga na zapor! Kiko pozaj tebe! Miloš, druga! Miloš! Miloš, 18, Miloš! Знаеш, тоа е афект. Момент. Јован! Момент, значи, рече, така и више нема год. Син си го рекол. Ај, значи да одма црна. Одма црна. Зашто бе како го Смени страну! Павел! Браво, Мали! Позади на другу, Кико! Браво, Мак! Чекай да изкочи! Иви! Слушай малко, иди на тема! Дојди најмо, Кико! Како? Бега од гужву, човек! Мислам дека Деки беше Јакимов. Не, да, Деки Епа, Габриел, дојдеш до нима! Такви луѓе не треба воопшто да се бават со спорт. Како? Стигано! Отвори Кико лево! Најмо, Павел, Милош! Еве Јован, дај! Абе, Чалуп! Они не могу живот таму. Я не знаю, я без... Тими! Браво, Мали! Браво, Српче! Ей! Јован! Сам ли? Павел, ти сечи! Не му дайте! Јасим! Павел, повлечи се, Павел! Дими, туј стој! Јасим! Туј стој, Дими! Ајмо, Јо! Дарио! Крај! Што работиш, Јоване? Која? Гурај, Дими! Браво, Андре! Демировиќ, позај тебе, дед! Кико, позај тебе! Давиде! Абе, застани, Тачо! Браво, голман! Давиде! Застани до njega! Па како да ти купиш? Кико, пази туј! Повлечи се малко, Јоване! Јован, повлечи се! Голман! Ево, нека тука па. Само убав да е, не мора на двор еш. Не гледа. Избегај до мене, еве, отвори просто. Ама да го кажам. Еве, дојди на тук. Ја кога бев таму Јоким, немаше, не беше При, Алиса. еве ти Јован. Иди, Јоким. Гуре.
Овие браќа да се Dobro, povlačaj se, tuj! Joki, tjesno, Joki! Jovan, ti ki sjećaš, Jovan! Bravo, Pavel! Ti, Joki! Evo Jovan, evo Jovan! Više, trpi se malce. Ime leđa. Šut, Ime, šut! Ajmo više ti do kraja! Pavel! Pavel! Daj, vrati Kasija! Dobro! Македонија, мене не искам да... Габриел! Али јас не смислам за това неки. Pavel, Galo, i njemu se buni, jedna ne prošla, kad projde druga. A beke, projde već čovjek. Tu isto. Ej, doli namo, Kiko. Jovan, izbjegaj navam. Evo ti Miomirović. Ajde, gledaj napred, ajde. Ajde, treba ti da proigrate Miomiroviću. Miomirović, zastani se, Miomirović! Zastani na mjestu da proigraš! Može stojite s Marka, sve jedan nazad. Marko, iskoči pola, brat Mare! Kiko, pazi druga! Smiri sam! Imi! Jovan druga! Sam nos! Evo, Jovan! Nos još! Osvoj! Niko ne ti! Sam je trč to vreme! Ej, Gabriel! Inače, kad ti oskubu ti je uši! Kad diriti na jednu posuke, vidiš? Aj, čuti malo se iš igra. Kad ti za neku jednu posuke, vidiš? Dojvam! Gabriel, dojvam! Dojvam! Dojvam, prisi! Dojvam! Što mumljaš? Što mumljaš? Buj se ti! Bravo, Dačo. Kome da možda vidiš? Ovo si je puštio, to je sjećaš ti! Miloše ne ispale, Miloše! Jovan, stizaj! Ja jedno Ovo je to sve rekao, gdje? Jovan, Miloš i Pavel! Ej, Gabriel, gdje? Ja znam što, ja jedna godina Sjedi li igre si tamo i za SSK Bugani, on je tamo u Sofonu i za двата тима Ništa pari, idem ti ripaj ugovor! idem ja barem za njih sa asistenta, oni gledam i za SSK. Ne bi ja u centar živao. Tamo, skoči ponovno! U centar bi vojna zgrada. Miloš, gdje pozadi? Bravo! Paki ruku, noga! Stavio. Ej, tu je spremno. Samo jadeš i samo paraš. Zima, tu si. Evo ti i ovo! Kažat mene, ja... I koliko dali koliko? Sakam da pomoći. Da,
Сега така ще стигне некој сигурно кажа. Не зависимо, не аз не прома. Владеба ще не дава и командата цела влияла и скопска цела влияла. Нещо ще ги дава територията. Дарио, ти треба да дојдеш чува, Дарио! Браво! Браво, Јован! Повлечи се, Јован, само право! Како? Јован, повлечи малко, Јован! Браво, Криштијане! Ега, Јован, гледа дете, Мимировиќ! Јован, Милош! Самајаш, кај или ако не го нема стига? Батальони 4 става дел прв. Ево го! Стига треби то. Романе! А ти топ Романа! Колку што го решило. Јоки! Стои на полукруг! Гледај топку и играч! Гол, ма се ти кажа! Идемо, Тими! До крај! Гаго, иди, Гаго! Ано, Маре! Тука играта со Центрирај па! Ега, Јован, Милош! Кико! Енис, не Твоја, напустай Тими! позиција, бе, Енис! Кико, парирај! Милош, ти позади! Ајде, Мимировиќ, моли! Колку он направи? Само колку он направи? Овие не може да ги изгледа. Колку спорти са да направи? Стадионом да направи. Еге, натаму, Милош! Јован! Борис Сајков си направи. Не бе се и овие и сила. Не може да си направи. Еве ти, Јано! Сега нема згада, утре никно. Гурај, Тими! Милош, затвори, Милош! Осам ќе проигра прво! Зимај туј! Дај руку и бе на место! Да, sad. Više zemi do tebe. Joki! Ne si šet. Nema vloge. Vidite volu iz lista, tamo igrajte. Pa mlave to. Нема кото категорија, а? Ајде. Сега можеш и увија. Сега треба да идеме јуни ваму. Паметно што ти имам. Traži Pavel. Joki, Joki, ne gledaj. Ja ili Marko Kudina. Marko, staj ga, ti si idi ponao. Bravo, Miše. Ajde, Marče. Ajde, Dime. Ajde, tu pred njega, pred njega. Vati pred njega. Ajde, pred njega.
Гурај друга страна. Гурај! Подалеко друга. Сега застани, сега позиционирај, нема потреба више покања. Го одложите напад. Кико линија. Павел тражи, Павел. Енак. Дими! Кој тука? Дали си на улица, знаеш ли кај се наоѓа? Дими! Стани тука. Гледај ме, знаеш ли кај се наоѓа? Знаеш ли што прави? Што прави? Што ти личи ова? Ама што ти личи тоа, кажи? Дали ти личи тоа? Срамо, оти. Што знаеш? Ќе поминаш со жол. Уште една зборна жол. Нема да заиграш. Дими! На што личи, Дими? Искочи на прву! Да, се баскет минута. Јоци ти! Баскетна лекција му Pucke go. да. Камера го Јоакин ти! Гурај Дими! Гурај! Ајде! Без руке! Кој е Павел? Ајмо! Давај! Сам! Гура neki тропи! Дими, искочи ме, Дими! Мири, Јоки! Павел, стизај, Павел! Сам си ово! Тими, иди ме у задњу линiju, Тими! Дима, ајде бе, брат! Да го зему, да го зему. Дојди, деча! Ајмо, браво иди. Ајде, тука. Јоки, Габриел! Браво, Јован! Јоки, до седмицу, Јоки! Гледај се нам, гледа нас! Павел! Позај тебе, Павел! Гомане на среде, Гомане! На среде, бе, Тино!
Ajmo ti, misli! Pred drugac. Кугата одмah. Да, Volkova nije Volkova što? да, тоа како ви кажа. Не е Волково. Писao јавот, не е, писao јавот. Jovan, Jovan! Jovan! Кој Не, Маре! Школ, деца. Иди, Маре! Остани срце! Иди, Маре, иди! Наставник на школа. И половина туда. Со тоа останале игра. Ја идам со овие црнокојци. Иди! Како? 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 Вие само Ади линии! Linija! Jovan! Birda, ostavimo linija! тука се само слово тоа. Ади линiju, Маре! Joki, ti ga polnu krupa stani! Инаку, поровно некој години идешме во Давай, Павел! Маре, бегай! Не, не. Ej, ajde ima da si igraš puno, ne se opuštaj. Više! Jovan, Pavel, ostani na mjestu! Ostavi Bjeri na mjesto! Bravo, Bjeri na mjesto! Sve smo mi i pijeli i ujedali. Marko, pozaj tebe, Marko! Mijamirović, polnazad! Mijamirović, polnazad! Još jedan pozadi! Bravo, Joki! Iskoči svi! A vi igraj aut, ti su sudija! Aki, stani kule 18, pred 18, pred 8, tuj! Andre, može pobrzo, Andre! Ajmo igramo fudbal! Druga ti me! Joki ti! Bravo, Jovan! Padne, nema da nema da je u smir, idi Boga! Stavi! Sve sam! Sve sam! Mijamirović! Aj Kitla pozadi! Mijamirović! Mirza! Mijamirović! Mirza, ostaje ove, što pravi? Znate, prosto utakmicu što bi naimaš puno, ajde, hej! Ej nazad! Pavel, tuj! Sve isto, stoj! Miloš do tebe! Miloš! Nemojte da se opuštate, 0-0! Miloš, ne pazi tebe! Pomagaj nazad, Joakim! Miloš! Miloš! Do njega! Ajde, Dime! Igra, Dime, ne smije da mu fali! Joki, zatvori samo liniju! Samo liniju! Gure, Dimi! Gure! To je to! Igraj, Dime, nema! Gure, sve
Presto! Pavel! Jokim! Ej, ne iskra, Jovan! Niko nema sredine, Što iskače? bе! Ne iskače! Kako? Negor! Bez faul! Bez faul! Ajmo pomogli to polu. Na polu ko se radi. Evo ispucam do tu. Ajmo Tino! Jovane! Koji se zastavimo? To je igrač! To je igrač! Ostavi me, golmane! Tino! Širi, ne nazad! Napadi, izlezi, Luka, dođi po nama. Idemo ti mi! Marko, prva me! Eto to, neka je faul. Igraj svirano. Gure! Evo, tvoja. Ajmo na Prva Jovo! Guraj! Ne na mjestu! Svi nazad! Još do kraja, majstro, još! Još ti mi! To je majstorče! Evo ti mi! Joki ti izvedi, Joki! Ostani. Joki ti izvedi! Joki, ajde izvedi, majstore! Tako, pobrzo pas! Ne da doje do tebe! Miše, ne vidi, ajde stani! Pavel, povleci se na Pavel, povleci! Ave Milo, Pavel, vrati se! Ave molim da Miloš ide na njega. Luka! Bravo! Ajde, ajde, tvoja! Ej, Timi, zatvori usta! Tuka, dobro, Stesi, Luka, nataka na Mirza. Ajde, Tuka. Pavel, tu ostanem! Po liniju, Timi! Guraj! Zatvori, Miše! Jovan, nemam pred vas, Jovan! Nosi! Kiko, pozadi tebe! Jovan! Marko, pozadi me! Joki, povleci! Milo! Ajmo, Pavel, Miloš i Jovan, malo bolje, ajmo! Ajmo bolje! Druga stativa pasu! Marko! Druga, Marko! Idi, molim! Idi još,
Sad to ide, neko mu udri, on ide ide. Dajte. Ovo sve ništa neko. Da, sve ništa. U Bulgariji nekaj tamo ide, tamo bi kontrolirati. Ajmo Jovan! Tvoje majstore! Ajmo Mali! Idemo Gabriel! Pusti golmana! Još Dimi! Otvori namo, Pavel! Pavel, namo! Jovan u sred ostane! Jokime! Evo sam sredi! Jokime! Tvoje Pavel! Ure silo ti! Kako me da idem? Ja sam kao prostor! Jovki tvoje! Luka! Igraj! Hajde stani, Luka. Ajde, stani. Što napravi? Nije već. Dimi! Ovdje? Pavel! Igre Pavel, tvoja Pavel! Nikad nam go vrati. Pavel, ovleci se! Evi ti kuda da naješ! Enis! Luka, maštaj! Vidi me! Igraj be, dosta vikaš! Evo, svi ti imaš žut. Namo bega! Daj prva na čole. Tvoja Mare! Ajde, Dario! Otvori se me Srpče! Ajde site, vlagajte! Luka! Pavel! Povleci se! Marko! Kiko! Hej, Miomirović! Zalepi se! Igraja, šut tenis, na šut. Ajde, golmane! Gabriele! Ne ga furaj me, brat! Jesi na ulicu! Stigni Jovan! Bravo Pavel! Stigni Gabriel! Nije situacija, David. Vidi ga go! Dimi, ti Dimi! Šut! Stani Joki! Golman! Abe, nestaje, učite, igraj! Ajde, igraj! Stanuj! I сега Павел! Я натрчу! Бе назад, Јоки! Тражи Јован! Јован, бе назад! Јоким!
Павел, некуди е топ. Марко, остани тамо, Марко. Остани на среда на гол. Ajmo Uba! Guraj ga go! Tvoje Jovan! Bravo Miša. Ime, evo ti Pavel! Ajmo Dimi! Miše maj, Miše! Bravo ve! Ti Joki! Marko ostani tamo, Marko tu! Miše pozaj tebe! Kiko poza tebe, Kiko! Ajmo go, vrati se sada, smeni ga! Jovan, vrati se Jovo! Ajmo sad, Gago ti Gago! Ajmo Joki! Bravo Jovan! Bez ruke! Bez ruke! Idi nazad, stija! Stija! Mlati igrača ubavu! Alo! Ej! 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 Marko! Mare! Mimirović! A već njemu davaj ti, ne on tebe da te čuva! Šta napravi, znaš, gleda televizija, pozivaju popoznat. Bravo je Kiko! Otvori mu se Gabriel! Dimi, tvoj malko njao, Dimi! Ace! Čekaj. Ej, Joki, vrati se pola, vrati! Mare, pazi na drugu, Mare! Svi na mjesto! Gabriel! Vrati! Ne glum, vrati! Druga! Joki, pomogli drugu! Marko! 4 tja другата. Kako će stigne sada? Da, rekao. A ovdje su koji... Pesa, stara je. Koji gleda kanal? Smiri, igraj! Evo Jovan do tebe! Otvaraj Jovan! Ljubin. Ne nazad, Joki! Još Jovan!
Друга статива, Милош! Ova godina ne interesna što. Ova godina katastrofa. Ajde kako! Ajde kako do kraja! Vrti kako! Dobro! Čuti po zemlji u ove. Prvo liga je završena. Dimi, tuj! Jo, Pavel! Tuj, Pavel pozajter! Joki tu po liniju! Joki tipar! Tipar, Joki! Jovan ti! Da ne provanja među linije! Kako, Dojina? Marko! Marko! Ej! Miloš! Njega, Miloš! A me pozadi gledaj! Više me! Jokim druga! Samo levo! Idi! Luka! Ajde, golmane! Joki, tuj! Gačo! Gdje ste otišli? Gačo! Gabriel, Jovane, ne ti! Vrat se pozad! Ej, na drugu stativu još jedan! Gde se od Saraj? Izgleda da. Sudija jedna vaspitna se! Uzemu ja! Evo ga, probam ja! Jovan, zimaj to! Gabriel! Ali ti je nešto neki? Ne mi zalja tuvao! Joki, vrati se kod 18! Neme ponosno, svi! Pavel! Samo Gago, samo Gago! Joki, bije ponosno! Ajmo ti mi! 2 minuta! Bravo, Jovan! Bravo, Malić! Bravo, Jovan! Luka! Nemoj nam sad, brat. Idi! Tvoja, Gago! Ti, Gago! Miloš, pazi pozaj tebe, Miloš! Još pozaj tebe, Miloš! Oj. Nema da go prestečeš niko! Ma tu je Besa, tu je Besa. Besa bilan, taka se vidi kratko. Joki za kod mene nosi! Kure polina kod mene! Besa bilan. Što znaš, kapunu ti kupi? Ta meselnica. Venaz! Sadnica bilan. Još, Joki! Pa pomogu mu, Dimi! Bez faul! Mare me pogledni! Bez faul! Nosi ga, nosi Dimi sam! I ako izgubit će Goran Besa. Bez faul! Bez faul, Venaz! Marko, tu stoji! Joki, sedmicu! Miloš, pozaj tebe! Njega čuvaš kad te preleti! Jaro igra.
Jovan, trni ruke! Pavel, trni ruke! Logično. Ajde mirno. Dimi po liniju! Kako? Kako? Tako rezultat. Ne idi osam! Pavel! Joki, povleči se, Joki! Pavel! Levi nazad, Pavel! Miše, pred tebe igrač, Miloše. Kako, ajmo, još minut, kako, ajmo! Miše, ide cvrsto do njega da stane. Bravo, Miloše. Jovan! Joki, ti! Ostani, Marko, pozadi tebe! Marko, pozadi tebe! Miloš, pozadi! Između igrača i gol stojite. Bravo, Miše. Ajde kako. Idemo Iskoči me! Koman! Ne vikaj! Pozdravi se! Daj raka tamo, ajde, daj raka, vrati se tamo,